Сергей Сахасире информационный берегни корова студия Татьяна Филиппова. Магнай Сюринсон Тандбельсин. Россия обработал сватен председателин Сулбиачи Дмитрий Чернышенко Джукуской Гекелесрта, Рюдюки Салаячи, объекты рекорды. Кахайстволар бетрюк, кюнюн кенне кёхтёхты котту кирэрэ белемненеллер. Быйыл ходухаларга үйнюй хайдагай. Россия үрдюнэн джекерген тапта оны беренелэх болу күне белетенер. Бүгін ыларга бағасына бастынын анатылар. Ойур бахарын саба тутаатчылар күйстерінен 31 тэхэнчаттан тақса гайеннэх 10 бахар умулынна. Көтер алынан оны космостан кетен көрюнен ағы сүй сүрбэхеттан ар гайеннэх сірінен таябыт саңа 16 ойур бахарын болулар. 19 улуска сүй сүрбе 1 бахар умайар, ойур отын умруруга тэхэнчалты хүстен тақса кихи үлелер. Хэтті 19 көлөні туханалар. Республикаға регион оны федеральный тахымнақ, ықсаллақ, бұхымайгы әрехиме салғанар, ойурга тақсар қачықтақ. Отын тоғуғыттан 11 күнігер дейірі илінің әрулуыстарға бұстақ кәмге отуар арықтыра. Маннық бұхарыны Майя Чурапчы сетемегер өрімен ұйтыларынан білдірділер. Бұ сетем республике 5 ұлуғын отынан қачыяр, әтілді біт күнлерге Якутсанырға үләхеттірі месетігер тиен сүргітер үләне ұйтықтыра. Амма Чурапчы таапта томпау смайылуыстарғар түйін 5 частан кейхә 10 часқа дейірі отарақсыға етеніне көмтата күтшіға. Бұ тұғынан Якутсанырға пресс-луспата ихденірді. Россия пробытылыстыватын бреседеятелін солбуячы Дмитрий Чернышенко Джакускайге келесырытта. Үрдюкі салаячы Илдархан Айсен Николаевы кітті көрсен, республика социально-экономической сайдытын туғынан ұрытта, онна қазда социальный объекті сырытта. Ол егер наука, үрдюк өрәқтәхін, онна сколаға өрети туғынан білісті. Ол туғынан келер материалға білеқайын. Хотыгулы Илиңи Федеральный университет ханнык эркеи тухайлардағын вице-премьер Дмитрий Чернышенкоға кепсетлер. Өскөтін сақасыры сүймердейінге талылын федеральный барылға қабылынағына 132 тыгенче квадратный метриген нәқ студенттер кампустыра тұтылуығам. Отчауына үз үрдік өрек бір сірге қолбанын иделяқ өлейттері такайы лаппа күйіруіғам. Бу би университет хедергал лохан потенциал бадите, тон президент правительства заместителя бодрым бухтан он биен курил до зампред бодрым бухтан биека. Сейчас дугул дэн, он на бухи хайди бут программа вот ними чочу ярга каратек манек шубеля на малан биринген чиншен ка бу министр облияти тегер этте. Үрдүгөрөк кыятын эдер чинчиячилерем оңу өйүнөн олоо сайындары барылларын тобулалар. Холобур төрөбүт тыл карыстыр туттан саңарар быхарар электронный көмөлөчүнү аян таардылар. Ону теңе ирбет тоңго жээри тутууга сыгыннаах, ону оюр уата канан кайдак тарганыагын эрде билер сылыктыр неманы толкуйдаатылар. Искусственный интеллект не партигал үлөлир, даже биле основном мат моделирование мөлөлир. Искусственный интеллект билеген күчкө бай хайдан ярды, ол оннан өлбөх данныйдары кайыкка булай, обработкалыга кайып. Ол оннук кынамыт туура модель бүтін или ханыкара урут, оңын бұл тоқтар бүтін өсі күйілден берек бүтінім. Университет өсе бір научный лабораториядығар түн бұлыр өскәйбіт күлілері кенчелдер. Манна адыетчі бізуына омалой таяға сүйін олаған сәлі күлін уақтарын қарайылар, оны генетикатын үйределдер. Крупные объекты хранятся в холодильнике при минус 19 градусов. Вот более перспективные объекты для клеточных исследований генетики, они хранятся здесь. Науқаға сығыры итенне олыққа білімнеген олуға, оғар дәққа ұрылар. Здравствуйте, ребята, здравствуйте. Вы волейболисты? Да. Будете чемпионом? Да. Спорт үрдік чепчалында баярға мектелер үрінетшілер бұл қатас нейлеген күннәқ кескелері. Қатас ұсколатын бұлырын үріқтәйін националы барылынан салған кенетен тұйыншыттан тақса оғы күн бастығы аңарғар білейіні сомсыр, онны көқтеуқтік әбей жарықтарға сылжар. Манны күгінірі сайынары оғыру тағын үндерелер. Улақ отону қатаран итенне арас оту бұл күйен ныған күрдан кірім әйтшіктеғ бұрғуық отағым онны чейі тахараллар. Очень здорово, потому что детей с раннего возраста получают в труду. Еще если оно работает и на имидж республики, потому что такие брендовые продукты, которые совершенно во всей стране востребованы. Вот еще и помощь нашим бойцам, участникам СВО. Спасибо вам, ребята.
Огоймах уанны эрчимнях ичат дойду индиките. Маныха Азиялроню бейл ақсыз төгілін жекускайгы өрік үлілақтык астым. Оны тәрігіге тыңшы 900 волонтер терек болым. Үрдігі салаячы Азиялро спортивный оню жоғын солталағын ыйды. Из наших дружественных стран, которые сюда приехали, они все просят, чтобы этот формат продолжался. И я уверен, что организаторы будут это делать. А мы на федеральном правительстве, конечно, будем поддерживать такие мероприятия. Дойду брабытылсватын бреседателин солбиячи сахасыря сайдыны кытта тенге қардылырын белейтен тұран, өсті тахарылақ үлені қамнағы сетейіне бағарды. Екатерина Мосова, Арсен Степанов, Иван Саркумов, Чекускай. Атын сонынарға керебет, қахайыстывалар бөтіріп күнін кеніне көқті-өқті көтті керері білімненелер. Қатас нәхелегер Петровтар бір улақан бағыны қахайыстыванан атыналар. Отучча хорор мостақтарын онна тоғы хуанча сылгыларын кыстыгы туараталларгар бұ сайын ағы хуанча туанна отуке бейекті ақтар. Кенелер ой безген сірге сайлы конгостон ынақтарын ыллар атында джек ылын иделлер. Оттон оттур сірдере өрі сарытыгар бар. Ыл аға бағалға Егор Петров кепсәбетінен қодухаларын намыға көтті сен үміт намығық сір құранна бұд. Техникам үш, екі белорус кетті бейл. Уловал трата лахпат. Ротар косилка лахпат, он травит Аллах. Блин, опыт, мы сидим, был ангатых. Хаптя син обехаки, кракаралан келя, ба. Ба, син был коротчего сола, син кашта. Мене оттуси будет урдюка, реко, морду дойду. Но улбу света нам хасидра, син имит вохтат. Кинен королик пи. Бокса итинне кикбокса көрүннөрүнөн бүлүү улуун оголору сөбүлөн жарыктаналар. Сыл устата элбек куракттыхиге хомурга сылжан сайдаллар, олтумигер кинилер уху килин Россия сахасирин тахымыгар тиен ситихилахтык кытталар. Бу сайын оголорго анан бүлүү куратыгар ойос ген лагыр үлелете. Олтуунан келер сюжетка. Сарседа зарядка бар. Агы барабыт. Обеденине сүрө барабыт. Сүрүн баран растяжкаланабыт, школалыбыт, Антон. Эбеттен баран кейәдер күт болыр, төттен аутадылы. Бұ күрдік спортсмен оғылар еткене дейлі ұстата лағырғы сыннянылар. Ол күрдік бүлі қоратығар, соғыты қонуқтақ, ойос лағыр, алта сылтан бәттек, боксердарға ана әнтерелілер. Бұ бейәдер ойос қай үкі сезон ғыджы бұд, онына мәні үші әтік әхәдалар ең, онын өт ең. Күнге бесті ғыбыт онына үсті жарықтаны бұд. Сарсырды зарядқа әбет кәнден егер сүрәбет, онына кеғе жарықтаны бұд сүрәбет. Физически сайды бұд. Онына засиба тұрық бұдына. Бокса теніне кикбокса көріңдерінен ұлысқа барыта отучча оға жарықтанар, сұлыста тәлбәқ күрақты хейлерге, сбордарға сылжан сайдалар, ол түмігер кенелер ұғы келін, Россия, Сақасерін призердара болалар. Мен алтағыл жарықтанауын бокса, мен ашы бәтінен жарықтанарға күрақты хейлерін шығамен, кесе бір шығамен. Мен мұланы кикбоксыңа үш сұл сұрттым, үшөй. Онна техникаға нәбілілер, упорство, храбрас, күрақтығылар үшуге біристері ағауай, месті баға үшуай. Онна бағағанам олимпийский чемпион. Оғылар сайынғы ұғынары білілерін тұхалақтыға тардылар. Сібейхай салғынға дұғыя сыннянылар, әті сейіні әрчейен үкіз уақ әбінілер етеніне сөбілір жарықтарығар, өссе әбі саңа үйеріяқтері сатабылы ұлылар. Оғылар өбілен жарықтаналар, Залы әлден жарықтанарық, бесті әл школы, бесті әл залына, арасының залына, оның химия залына әджапты. Мен қойгі бошын отып жауа болса жарықтанар. Бұл ең қырғыраларын жұрттанта балылар, тұрыпты кәндіңға хүн балылар еті. Бағыр бұд бір сезонна, динянтын үш сезонын болар-болар, бес үш ой болу еті. Бұл ағырға күннетек үстәқ жарып түміге кикбоксердар Аман Иванов етеніне аял паскачын Азия оғылары оңюларығар күхіл көмісмет әйлері төстерігер күлімірдетен бір дойдылақтарығар бүлілерге ұлақан үйеріңі кен тұттуыны ағалылар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, бүлі дұға. Азия оғылары ақсыз спорт оңюлара жақускайға далағын ақтық асты. Хүрбе төт дойду, отут қаманында түхіншаттан тақса спортсмен көн көрісті. Барты 11 күн ұстата күректі хере болбаққа арас тірәйін ұтылынна. Оны бартын аңдойду арас мұндығар сырдаттылар.
Камерунтан сылджар мете Минамгаден аттақ сурналыз күрәқтегі сағланығыттан бүтер дері бары әбиеге кәриен, суруен бичиен оңылар кепседі. Кені Азия олырын сомоғылыр тәрәхін үрдік тағымға аспытын бәледір. Бүгін Россия үрдінен жекерген таптал оны берінілеғ болу күні бәлетінер. Бұ жора күнінен республика ұлықты оқтырын Илдархан әғірдәләді. Айсен Николаев бігі оғы түрөхінінен ұхықылыңе бастықы дойдуға сәттіс местелеғ бітін. Аспыт сылға республика ұлықты оғын ақсанын миллионы тердебіт оғы күн сирін көр бітін әтті. Онна жекерген біге тіреға таптал оны берінілеғ болу. Жолуақ болыр тұхығар бұ елері қарыстырға барды. Онтон бүгінгі бәле күн Россия тағы социальный фонды салата әдір ғылларға ие сертификатын онына өйдібінік бәләғі тұттарды. Итенне өрілің бұғығамайғыға жекерген үгестері дейін күн күрес қиылақтарын әғірделәділер. Санаттаққа оғылық жекергенге ие қапыталын 2-тіңінші сәтті сылтан тұттараллар, онтон бұйылғы жыл сағаланығыттан социальный фонды сақасырынағы салата 1593 сертификаты анады. Гин эдер учеттарга улахан көмеди ханыбын, ияқы пытаалы бара, иннеки улахан хардыларгар көме күрдік болар боллағады. Олеген иннек көме оңырор тәрілтаға өлелер біттен әме астына бұн. Анал баяны жайы күттігілі ақтарын республике бүттіңе үйір. Кейін қоракқа баяны таңығы сабы тігәтшілерге 400 республике тәғі конкурс түміктір түхімеғін түміктерін тахарықтыра. Бұ тәрәхінге республике ұлыстырғар олырыр баға үттіңен бір дөйділі ақтарын үйір истенеңнер күтталылар. Жүкізгай қорацығар үйтіе саналақ далбар қотуттар көмелерінен әтті үз байы сылас анал таңығы тұппыта. Бұ үйтіе қамсағыңа кәбәйттен 6-10-тан тақса, мәңе қаңыластан сүйістен тақса кейі күттіғар. Күн күреске мегер күтачылар опыта тастағылар, ес үйреген ағылар. Бігітті мәңіз Күніскі санымыт етіндік, келер эфирге кірсе қадері.